Hello guys, welcome back to my channel once again. I hope you all guys are doing good. Etu wala phul ase, flower. Etu kati dibo. Eman taste ase etu. Aro etu sab aduwa la na kheti ase. Aduwa la flower aji toh chiniya khabo kena. Toh yate ase, etu toh bishi chutu ase naki. Yate ase. Aro etu zing zing pata, jinga pata na, jinga pata ase etu. Aro raja morcha, chive leaf, kisim kisim khan na ase. Aro etu sabi, eman bhal se ulai ase. Toh etu khan ase. Sob aro dikhabo moi. Yate etu kiba, buka lau na, buka lau ase. Badam sabi. Badam bi ulai dishe yate, badam bi ulai na ase sabi. Sun bi sukai ase etu suku karne na. Aro yate sabi pumpkin. Aro etu tu ki ase moi najane de. Etu tu ki koi? Koi dibi apni khan. Toh etu khan ase, ekta mokai chinibo. Etu ase de, aji toh. Yate ahina ase. Etu sabi. Iman chini nishe hoi jabo de. Se. Aya. Hello guys, toh aji gahori mangso, toh aji toh etu khabole ase aro etu ase aro one king chilli paribo na nai najane, toh thik ase, start kuri lobo. Toh thik ase, khai lobo. First bite kuri lobo etu la. Kerala. Aro etu toh khun ase de, khun. Half kacha ase etu. Mera bacha uthise ta. Kai, yate abi. Abi ghumabo dina. Moi video loi dekhi ta. Abi de. Papa. Mami. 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 Hello, sir. Hello. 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 Hati ni tu masti tu. Tata. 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 Pushna ta. Last bite. To thik ase guys, eman bhal se khai dise. Etu ekta hi bachise, tel na matha te lagise. To jani, thank you so much for watching my video till the end. To next video te aru vlog kuribo. Till then, take care. Bye bye. Say bye bye. Bye bye. Bye bye.